Robert Kalembera. Robert Kalembera. Bobo. Bo, ndani kodi? Aiwe, amangofikira kufusa kuti ndi ndani? Mita nifana ndidziwe. Okay, ase ine ndi Robert ase. Robert wakutiko. Aiwe, Robert wako nkuno. Panji kodi. Iwe, namba yanga waitenga kutiko. Wari yani? Namba yanga waitenga kutiko. Aiwe, fuso limenelo? Oh, ndikuoneka ngati yankho. Namba yanga waitenga kutiko. Okay, namba yako wandipatsa ndankolo ako. Akuti Wakula Ukwatile. Chani? Nduti namba yako wandipatsa ndankolo ako. Wakula kuti ukwatile. Iwe, ukauza nkulanga mutu awanga. Iwe si chimutu chako, nosi pamoja.